Xa tus muam mus cuab phim nyuj vais yog ib zaj dab neeg Hmoob 3D animation zoo saib thiab txaus ntshai kawg nkaus, txua los ntawm Mis Muas. Zoo siab nej sawv daws los koom kuv lub neej tshiab Mis Channel, los peb sib cog mloog zaj dab neeg no ua ke thiab saib ua ke. Muaj ib nkawm niam txiv nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab tsis tau muaj ib tug me nyuam hlo li. Tus txiv lub npe hu ua Tuam. Tuam yog ib tug nyiam yos hav zoov tshaj plaws. Muaj ib zaug nws tawm tuaj mus yos hav zoov tsis deb ntawm lawv lub zos, ces nws txawm pom ib tug mos lwj. Thawj thawj zaug nws pom yeej yog tus mos lwj, tiam sis mas nws khoov ntshis mus saib nws rab phom es nws yuav npaj tua. Nws rov saib tus mos lwj cas yog tus dais lawm. Nws txawm xav zoj hais tias, npab, yog mos lwj los yog dais tiag ne? Cas nws rov qab ntsia kiag ho tsis yog tus dais lawm thiab, yog ib tug sai. Ces txawm ua rau nws me siab tsawv lawm. Nws thiaj li xav zoj hais tias tsam yog nws qhov muag txaij, ces nws rov ua tib zoo muab ntsia khav khav. Thaum nws ua tib zoo ntsia lawm, ho tsis yog tus sai lawm thiab, yog ib tug npua teb kaum dawb paug. Ces txawm ua rau nws xav zoj hais tias, ua cas zaum no yuav txawv tshaj txhua txhua zaus tag los. Sim ua tib zoo ntsia twj ywm mus soj yog tus tsiaj dab tsi tiag tiag ne. Cas tos nco xwb tus tsiaj ntawd txawm siv txia ntshis ua tau tib tug txiv thais liab txhos paug hauv nrob liab ploog lawm. Nws tsa hlo phom rau, cas txawm siv txia ntshis ua tau tib tug dub nciab zis kaus zaig. Ces nws thiaj li tib nyem phom, twb tsis raug tus liab. Nws ntshai ces nws tig loo khiav. Qhov tseeb tiag ces tus tsiaj ntawd txawm yog tus phim nyuj vais sawv daws cav cav hais tias tsim nyom tshaj plaws nyob kav lub hav zoov no. Tuam siv zog ntsos khiav los mus, tus phim nyuj vais los twb caum Tuam los lawm thiab. Txawm li cas los tus phim nyuj vais yeej yuav noj kom tau Tuam xwb xwb li. Thaum Tuam khiav los txog ntawm ntug dej, muaj cov tog khaub tog tsuag cav qhuav ntau heev. Tuam thiaj li dhia hla tab sis mas pob zeb nplua nplua, ces nws txawm poob mus ntsawm nws tus kheej, ua rau nws tsis nco qab lawm. Thaum ntawd ces tus phim nyuj vais twb los raws tau lawm thiab. Tuam xeev los ces Tuam mam li maj mam rua qhov muag ntsia hauv ko taw nto plaws rau saum taub hau. Ua li cas tib tug qhov muag ci quv zis kaus zaig, kaus hniav mam dhos daws xwb. Ua rau Tuam ntshai heev, Tuam cia li yoob tag, nti luj luas, sawv los sawv tsis tau, raug mob lawm thiab ces zoo nkaus li Tuam feeb tsis meej lawm. Thaum ntawd ces tus phim nyuj vais cia li khaws muab Tuam tho plab, tho hnyuv noj, muab tej khaub ncaws cuam rau pem rau nrad, ntshav mas liab vog saum lub pob zeb, rab phom los kuj poob rau ntawm lub pob zeb. Nyob li ntawm cov pob txha ces qhov tus dab phim nyuj vais noj tau nws kuj noj lawm, qhov noj tsis tau ces nws muab cuam rau dej tshoob mus. Tom qab tus phim nyuj vais muab Tuam noj tag, ces txawm muab Tuam cev khaub ncaws hnav, yees siv yog kiag Tuam rov qab los mus tsev. Nws lub hom phiaj yog yuav rov los muab cov neeg tom vaj tom tsev tom noj kom tag. Tiam sis mas nws yog ib tug dab xwb, ces txawm nws yees siv tau yog kiag Tuam los, tus yeeb yam coj yeej txawv Tuam deb deb. Thaum nws muab rab phom ev ces ev lub niag ntsis phom tuaj rau hauv av twb yuav chwv av. Qhov txawv tshaj plaws yog nws txib rab riam tav toj rau ntawm ib sab ncej puab xwb, twb tsis yog txib rau saum duav. Nws los txog tsev nws twb tsis paub nkag hauv tsev thiab tsis tas li ntawd los peb Hmoob vaj tsev muaj dab qhuas, ces nws los tsis laib yog tsis muaj ib tug twg nyob hauv tsev hu nws. Nws txawm los nyob nraum zoov, ces Tuam tus poj niam mam li tawm hauv tsev tuaj hais rau Tuam hais tias, Koj txiv, koj twb los thaum twg lawm cas koj tsis los tsev? Tuam mam li teb rau Tuam tus poj niam hais tias, Koj niam, twb yog kuv los txog tsis pom koj lawm, es kuv xav hais tias xyov koj puas nyob tsev, kuv thiaj nyob nraum zoov no tos koj. Tuam tus poj niam kuj tsis ras dab tsi li thiab, txawm hais rau nws tus txiv hais tias, Kav tsij los tsev los me, es zaum no koj mus koj tua tsis tau dab tsi li los? Tuam kuj teb rau Tuam tus poj niam ntxiv hais tias, Tua tsis tau li. Tom qab nkawd sib tham tag, Ces Tuam mam li nkag mus rau hauv tsev. Tuam coj tau tus yam ntxwv, zoo nkaus li sim neej no Tuam yeej tsis tau nyob rau lub tsev ntawd dua, los Tuam tus poj niam yeej tsis ras tsis paub txog dab tsi li. Tuam muaj ib tug muam lub npe hu ua Yaj Yuam. Yaj Yuam tham tau ib tug hluas nraug lub npe hu ua Meej. Meej thiab Yaj Yuam nkawd ib txwm yog nkauj nraug sib hlub tshaj plaws. Txawm yuav mus qhov twg los ob leeg mus ua ke. Meej yeej tuaj mus pab Yaj Yuam ua teb ua hauj lwm rau ub rau no. Muaj ib tag kis thaum sawv ntxov, Meej thiaj li tuaj pab Yaj Yuam mus txiav kav tsawb los pub npua. Es nkawd los txog ntawm tog kev ces nkawd nres sib tham. Meej tau nug Yaj Yuam hais tias, Yaj Yuam, hnub no koj puas muaj hauj lwm dab tsi ua los yog koj puas mus dab tsi? Yaj Yuam kuj teb rau Meej hais tias, Kuv tsis mus dab tsi os, nyob tsev xwb os Meej, vim hais tias kuv tus tij laug tsis xis neej, nws mob mob nws pw sawv tsis taus li. Meej kuj nug Yaj Yuam hais tias, Es koj tus tij laug ho mob li cas mas? Hnub hmo ntawd koj tij laug twb tseem muaj zog nris mus yos tau hav zoov ne, es txawm sis mob thaum twg los lawm? Yaj Yuam kuj qhia rau Meej hais tias, Xyov cas tag kis no sawv ntxov kuv tus tij laug coj txawv txawv thiab nws hais tias nws mob hnyav heev. Meej teb rau Yaj Yuam hais tias, Yog li ntawd no ces hnub no koj nyob zov koj tij laug, es kuv yuav tsis khoom tuaj nrog koj nyob. Kuv yuav mus teb thiab ces cia rau hnub tom qab kuv mam tuaj nrog koj nyob zov koj tij laug nawb. Yaj Yuam thiab Meej nkawd sib tham tag li ntawd ces Meej kuj rov qab los mus tsev lawm es yuav npaj mus teb. Meej lawv lub zos nyob nrug deb ntawm Yaj Yuam lawv lub zos ib nyuag ntu thiab. Hnub ntawd ces Meej nrog Meej niam thiab Meej txiv lawv mus ua teb lawm, ho Yaj Yuam thiab Yaj Yuam tus nyab nyob zov Yaj Yuam tus tij laug. Cov neeg zej zog puav leej tuaj saib Yaj Yuam tus tij laug, vim hais tias Yaj Yuam tus tij laug mob zaum no txawv tshaj plaws. Nti huam loj huam ceem zoo nkaus li txoj sia yuav tu, sawv tsis taus, tab sis mas tus neeg ho tsis kub taub hau tsis ua npaws, thiab zoo nkaus li yeej tsis muaj mob dab tsi li, tsuas yog nyob nyob cia li nti huam loj huam ceem li ntawd. Ces lawv ib txhia kuj hais tias tej zaum yog raug dab, es kom Yaj Yuam thiab Yaj Yuam tus nyab nkawd cia li mus saib yaig thiab mus nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ua raws peb kev cai Hmoob. Tsis hais tus laus tus hluas, lawv nug Yaj Yuam tus tij laug Tuam hais tias yog mob li cas thiab ua ntej yuav mob nws mus qhov twg rau qhov twg los nws yeej piav tsis tau ib los tseem ceeb li. Ces coob leej ntau tus lawv yeej ntaus nqi hais tias tsam yog raug dab phim nyuj vais. Tus phim nyuj vais ntawd los kuj paub zoo hais tias tsis ntev ces sawv daws yuav paub qhov tseeb. Muaj ib hnub ces tshuav Tuam tus poj niam nyob zov Tuam. Tuam thiaj tau hais rau Tuam poj niam hais tias, Koj niam, yog koj xav kom kuv zoo, ces koj yuav tsum tau muab wb tus muam Yaj Yuam coj mus khi muab khaub hlab dawb pav qhov ncauj pav tes ntxeev tes qaib cuab tus phim nyuj vais hloov kuv tus ntsuj, vim kuv raug dab phim nyuj vais lawm. Tuam poj niam kuj tau teb hais tias, Puas tiag mas koj txiv, yog muaj tseeb tiag li koj hais ces li cas los tsuav koj zoo xwb kuv mam li ua raws li koj hais. Tuam tus poj niam thiaj tau tuaj sab laj rau Tuam lawv tus hlob. Tiam sis mas Tuam lawv tus hlob tsis pom zoo es nws hais tias tej ntawd tsuas yog cov laus thaum ub ua dab neeg hais xwb tsis muaj tseeb kom txhob ua. Ces Tuam tus poj niam rov qab los ntxias Yaj Yuam hais tias, Yaj Yuam, kuv yuav coj koj mus cuab phim nyuj vais nawb. Tab sis mas thaum phim nyuj vais los ces kuv yuav tua kom tau tus phim nyuj vais txhawm rau qhov kom koj tus nus zoo rov qab los. Yaj Yuam los kuj xav hais tias ua txhawm rau tus nus xwb ces tsuav zoo xwb nws kuj pom zoo. Hmo ntawd ces tus phim nyuj vais twb zoo siab twj ywm hais tias yuav tau noj Tuam tsev neeg kom tag txhua leej. Tus pw ntawm Tuam poj niam ib sab twb tsis yog Tuam, yog ib tug phim nyuj vais xwb. Kaj ntug pom kev huv xwb ces Tuam poj niam ev loo rab phom coj Yaj Yuam tuaj mus cuab phim nyuj vais li nkawd tau hais tseg. Tab sis tuaj txog tim kev xwb, ces lawv tus hlob twb pom ua rau lawv tus hlob cia li tsis pom qab hais tias yuav ua li cas thiaj li zoo li. Nws txawm hais mus rau Meej uas yog Yaj Yuam tus hluas nraug. Thaum Meej hnov ces Meej mob siab heev li. Meej thiaj li khiav tuaj mus cheem thiab tuaj pab Yaj Yuam, tab sis mas tuaj txog lig lawm. Thaum Meej tuaj txog ntawm Yaj Yuam tsev ces tsis pom leej twg li lawm, xauj hauv tsev los tsis muaj leej twg. Meej tsis pom qab yuav mus nrhiav Yaj Yuam lawm qhov twg. Nyob li ntawm Yaj Yuam ces Yaj Yuam tus nyab uas yog Tuam tus poj niam twb muab Yaj Yuam coj mus khi pav ntxeev tes qaib pav qhov ncauj tib si rau ib tug ntoo nyob rau ntawm lub hauv paus ntoo qhuav loj loj los yog tus tsab ntoo qhuav uas tus phim nyuj vais tau hais rau Tuam tus poj niam. Meej mob siab heev li, Meej khiav rau pem rau nrad nug txhua leej txhua tus los yeej tsis muaj leej twg yuav piav tau qhov tseeb hais tias Yaj Yuam tus nyab coj Yaj Yuam mus rau qhov twg lawm. Yaj Yuam los kuj ntshai tshaj plaws li. Yaj Yuam paub hais tias Yaj Yuam tus nyab dag Yaj Yuam lawm xwb. Meej tuaj mus nug Yaj Yuam ib tug phooj ywg nyob ze ntawm Yaj Yuam, los Yaj Yuam tus phooj ywg tsuas piav tau hais tias pom Yaj Yuam tus nyab thiab Yaj Yuam nkawd taug kev tuaj mus teb rau pem hauv zos lawm xwb, tsis paub xyov mus dab tsi thiab mus rau qhov twg lawm. Ces Meej tag nrho kev cia siab xyov yuav mus nrhiav Yaj Yuam lawm rooj teb twg, tab sis mas Meej xav zoj hais tias yog taug kev mus teb lawm ces cia Meej rau siab ntso khiav lawv qab seb puas caum tau qhov twg xwb es mam li mus hu rau hav zoov hav tsuag. Yog lam hais tias Yaj Yuam txhob raug pav qhov ncauj thiab txhob raug pav ntxeev tes qaib li ntawd ces tej zaum Yaj Yuam yuav hu tau es Meej yuav hnov thiab Yaj Yuam yuav khiav tau rov qab los ntag. Meej tsis paub tog twg li, Meej tsuas tsis ntsees khiav taug kev tuaj mus lawv Yaj Yuam thiab Yaj Yuam tus nyab qab xwb. Kuj yog muaj txoj hmoo kawg nkaus, ntshe yog Yaj Yuam tsis qab tuag thiab. Meej tuaj mus ces txawm tuaj mus ntsib Yaj Yuam lawv tus hlob tab tom mus kwv ncej laj kab los txog ntawm tog kev. Es Yaj Yuam tus hlob txawm piav rau Meej hais tias, Me tub Meej, kuv yeej paub zoo hais tias Yaj Yuam yog koj ib tug hluas nkauj, koj hlub nws heev, kuv thiaj li tso xov tuaj rau koj seb koj puas yuav tuaj mus pab tau nws. Tab sis mas hais li no rau koj nawb, Yaj Yuam tus nyab coj Yaj Yuam mus cuab phim nyuj vais lawm. Es txawm li cas los koj yuav mus rau tid xwb xwb li no ces koj yuav tau nqa ib rab phom ua koj luag nawb mog. Meej hnov kiag li ntawd ces Meej tuam phov ntws rov qab los mus tsev, los nqa kiag rab phom kej khiav tuaj mus lawm ntag lauj. Vim hais tias Yaj Yuam tus hlob twb qhia Meej hais tias muab Yaj Yuam coj mus khi rau qhov twg lawm. Meej tseem khiav mus mus los los li ntawd ntev loo ces twb txog lub caij tus phim nyuj vais los mus noj Yaj Yuam lawm. Yaj Yuam pom tus phim nyuj vais los ces Yaj Yuam txawm yuav qw li cas los yeej qw tsis nrov, txawm yuav nti li cas los yeej nti tsis tau. Nws ntshai dhau ces nws cia li ua zoo li ib tug neeg twb tuag lawm. Nws npo pa twj ywm mloog seb yuav hnov mob qhov twg tuaj xwb. Tus phim nyuj vais ua txuj ua ci, lub hnub twb tsis tau poob qho los sab hauv cia li tsaus zoo nkaus li tsaus ntuj. Meej ces khiav rau siab ntso tuaj mus los yeej tuaj tsis tau txog ntawm Yaj Yuam, ces tus phim nyuj vais twb npaj yuav noj Yaj Yuam lawm. Yaj Yuam yeej tsis tau luag rua qhov muag ntsia hais tias tus phim nyuj vais zoo li cas li, tsuas hnov tus phim nyuj vais lub suab xwb. Meej tuaj mus pom lub kawm ua li cas lub kawm poob chev cees, ces Meej paub hais tias Yaj Yuam nyob ze ntawd lawm. Meej yuav tsa suab hu los Yaj Yuam tus hlob twb piav rau Meej hais tias Yaj Yuam tus nyab muab Yaj Yuam pav qhov ncauj lawm ces Meej txawm mus hu los Yaj Yuam yeej teb tsis tau, es kom cia li nrhiav xwb. Meej tig loo nrhiav ces mam li pom tus phim nyuj vais twb yuav muab Yaj Yuam noj. Meej tsa hlo phom. Thaum Meej tua tag ces tus phim nyuj vais cia li yaj ntsis pawv mus lawm. Zoo tib qho hais tias nws tsis tawm rov qab los, yog tawm rov qab los Meej rab phom los twb tsis tau ntim thiab, rab niag phom kej xwb. Meej thiaj li maj nrawm nroos mus daws kiag Yaj Yuam, ces Meej coj kiag Yaj Yuam rov qab los mus tsev. Tus phim nyuj vais los kuj raws tsis tau nkawd lawm. Yaj Yuam quaj quaj tau hais rau Meej hais tias tu siab kawg, lub neej tsis muaj niam tsis muaj txiv, nyob nrog tej nyab tej nus xwb. Luag txawm hlub yus npaum li cas los yeej tsis cuag yus niam yus txiv. Meej tau teb rau Yaj Yuam hais tias txhob quaj txhob tu siab, txij no mus kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob, wb ua lub neej nyob ua ke mus kom tag tiam neej no. Yaj Yuam zoo siab heev li. Yaj Yuam hais rau Meej hais tias ua tsaug koj tuaj pab kuv zaum no, kuv yuav nco ntsoov koj tus txiaj ntsig hlub koj mus kom tag tiam neej no. Thaum kawg zaj dab neeg los xaus tso tseg li no xwb. Tej laus ib txwm hais tias mus yos hav zoov kom txhob muab ntaub dawb coj los pav duav, txhob muab ntaub dawb coj los pav qhov ncauj. Li ntawd ces yog dib phim nyuj vais los yog cuab phim nyuj vais. Ua tsaug ntau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg sawv daws, nej tau txhawb nqa kuv Mis Muas nrog kuv mloog dab neeg ua ke los ua ntu zus. Vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav nrog kuv mloog los yog saib kuv ua video 3D animation li no ntev ntev mus lawm yav tom ntej. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg txuas mus ntxiv, ua tsaug.